I know say we don dey hear about pixel, you know. Okay, even if we never dey hear about pixel, we don dey hear about megapixel. If you wan buy phone, you go say how many megapixel the camera get. Wetin be pixel? Wetin be megapixel? Pixel na combination of two words, pix and el. You remember those days wey we dey do 2go? We go tell our 2go babes say make dem send their pictures. We go say, "Please send your pics." That is PIX, not PIC, PIX. So na informal way, e mean pictures. Then the L wey dey inside na element, which means pixel means picture element. That is elements wey dey form picture, small small dot wey dey form picture. Make I open my Photoshop. Make I zoom in. Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in. You see this box? You see this one square, small square box? One of am na im be pixel. So na those small small box, small small box, small small box, small small box, na im dey form picture. That is the combination, the coming together of those small small dots to form picture. Though that dot now, na im be picture element. Kpam, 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 small, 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 go come form image. So pixel be like block wey dem take dey build house. Small small block, you put one block on top another block, one block on top another block, one block on top, to take form house, to take form duplex, to take form estate. Element of pictures. Now, wetin be megapixel? You see those small small block wey you see so wey be pixel? 1 million of those small small box, and na im be 1 megapixel. That's why if a politician dey go a particular state go do rally, you go dey hear say so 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 and so person mega rally or 1 million march, because mega and 1 million na the same thing. So if your phone na 13 megapixel, e mean say 13 million of those small small dots na im be your camera resolution. If your phone na 5 megapixel, e mean say your phone go capture 5 million pixels. Small small pixel, small small pixel into 5 million, na im be 5 megapixel. If your phone camera na 16 megapixel, the same 16 million small small dots. See where the confusion dey now. If your camera get higher megapixel, e mean say your picture quality go dope? No. You fit buy 108 megapixel phone, but some phone wey be 5 MP, 10 MP, 12 MP, 18 MP quality fit still better pass your own. E shock you, this one pain you. Wetin dey make picture get quality na the sensor of the camera. Wetin be sensor? Sensor dey distribute light. So if you get a bigger sensor, e mean say your camera go fit control light. And na that control, that light wey you dey play with, na im go give you better quality. That's why this my camera now, I think this camera na around 18 megapixel. Is it 18, between 18 or 24 megapixel? But if I snap picture with this camera and you snap picture with a phone wey be 108 megapixel, this camera go still clear pass. If na by megapixel, then the phone suppose to clear pass camera now. Because the camera dey bulky, e big pass phone. So the camera get bigger sensor. So the sensor now fit process light, then distribute the light to the pixels to form gbojom pictures. So na sensor na im dey give quality, but megapixel dey give resolution. So wetin high megapixel fit do for you, eh? If you snap picture with camera wey get high megapixel, you fit go put am for Lekki billboard because the resolution big. You fit put am for Lekki billboard without say the thing picture go come blur or the picture go come wetin we dey call pixelate. So see wetin pixelate mean. Make I open Photoshop show you. So if you zoom this picture now, zoom am, zoom am, zoom am, zoom am, you go see am say the picture don dey look somehow. The picture don dey dey like egusi soup, don dey turn to another thing. So the picture now don dey pixelate. The reason why the picture dey pixelate na because of say the picture no get enough pixels. Just like say you bring one bowl of rice, you bring one bowl of rice, you put, I too like food. All my example na food. If you put enough rice for a bowl, e go full. But the fact say that rice, plenty for that bucket, e make the rice the quality rice? E no really make the rice quality. The rice just many. So na so e be with pixel. Pixel, enough pixel, that is higher megapixel, e go make your picture, if you scale am up, you go still get some pixel to hold am. But quality. I don't know whether you dey understand wetin I dey try talk. So higher megapixel na waste. I don't know. I don't really know. Because if you check am well, wetin we dey do with most of the things wey we dey snap, na to upload for our phone, na to upload for social media page, to upload for our status, something wey internet go still compress again. No, now I no dey tell you say make you no buy phone with higher megapixel, no. I just dey try to explain the thing to make you fit make better choice. I don't know whether you don hear this statement like, omo, iPhone, even iPhone 6 camera still clear. I don't know whether you don hear that statement. That na because say iPhone sensor dey match somehow, they get this romance with their megapixel. Unlike some Android phones wey be say they go get a particular number of sensor, they go come pack megapixel give am, use am as marketing strategy. You go say, omo, guy, see megapixel, joy. And sometimes phone wey get lower megapixel dey be like say e dey clearer than phone wey get higher megapixel, because their pixel and their sensor, they get this romance. If you get higher megapixel for your phone and you get small sensor, if you dey snap, let's say for a place where light not too dey, the thing go dey, you go dey see noise. Na because the pixel many o, the pixel many, but the sensor no strong reach to distribute light to all the pixel to form better image. So the next thing wey I suppose to explain na video resolution, because this pixel na im dey form video resolution, but I go leave that video resolution for a different day. So wetin you go do for me now be say you go like this video, you go comment, you go share this video, you go follow, you go subscribe, you go turn on notification, so that when I upload the other video, you go know say, ah, this boy don upload this video again o, make I go watch am. Abi you don finish, abi? Una bye bye.